Yo
iyo la ko Quran iyo le nanalai mama kamu iyo la komo mi lainan lai saudara kamu adik si dua lana si jahil iya soal semaruti dengan Tuhan iyo awal padi wala de babu iyo salah kada hati oli dunia la alim iyo kurang kamu Allah tahu lana di Tuhan Allah tahu lana di Muhammad karena ada sabita iyo pandai membesokan oh malah ada sakit iyo adolah ketinggalan oh rukunalan jo sadar mengapa ditinggalkan mama cahala de nyomato iyo tungke elanan dia tangan tadi elanan di buwe oh awang dambutan 6.600 ya namana Katian banganyo kan menjadi papan kan menjadi papan alanan de alanan Islam wahai saudara tolong sahabat bukan dilarang mengaji tarikat memakai juga kurang alat kudara bukan memakai si baju jaket baju di kambal lende baju di lipe makanya itu ada kotoran isaran banyak rumah di zaman kini bala dia mana lai mencari piti indah dikala hidup mati wala banyak lebalang lampi lai santano dape dibayar jo piti ala de labi ala nabi haratola abi kaji pun dia sendiri Sekian dulu daripada kami gantung hati iyo derabari iyo sebagai laban bukaan lade layo kini yo bagi tula di manu kabana lade elonyo iyo di manolai dekaran cari iyo di pandang lena jomato di manu banala dekanya di dengan lade talingo iyo di manolai kata buai iyo dosana lai kasamonyo iyo di wahai lade sahabat dari memang di soal pengajian kami baca Sakian niola nanda mulai dari yo kami lanan paduo iyo sakian lenan dahulu iyo kami mangambang curito iyo jo kalau dah pala dia nanti kalau nanti nilanan di kiro iyo kalau lenan biro iyo di segmen lenonanku dan buka bidang lade hiburan lade nande laka salan inyo iyo pagi bulan nandun sana iyo nan adule nan isiko